Tēnā koutou e te whānau, ā, nau mai hoki mai ki te, ā, ki te wānanga nei, ā, ā, mō te mihimihi, mō te mihi poto, wāhanga tuarua. Ko, ko, nō, i, i, kei. Ko, ko wai koe? Ko Te Umuariki mai ahau. Nō hea koe? Nō Ngāi Tūhoe, nō Ngāti Kahungunu, nō Ngāti Ruapani, me te ao Pākehā ōku tīpuna e mihi ana ki a koutou. Nō reira, tēnā koutou katoa. I. I whānau mai koe i hea? I whānau mai au i Ōtautahi. I tipu ake ai koe i hea? I tipu ake ai au i Te Waipounamu, i Porirua, i Kāpiti hoki. Kei. Kei hea koe e noho ana? Kei Paraparaumu au e noho ana. Ki Kāpiti, ki Aotearoa. He. He aha ōu mahi? He aha ōu kaupapa? He kaiāwhina ahau i te reo Māori. He pouora hoki mō te kawa oranga, he pāpā, he karaua hoki ki āku mokopuna. Hautotu ana. Aroha nui. Ko, ko te aha te mea tino pai ki a koe? Ko te mea tino pai ki ahau, ko te whānau, ko te hauora, ko te reo, Me te mahi hei awhi tangata, e ai, me te aroha tētahi ki tētahi. He, he, he whakatauki. Hūtia te rito o te harakeke. Kei hea te kōmako e kō? Kī mai ki ahau. He aha te mea nui o te ao? Māku e kī atu, he tangata, he tangata, he tangata. He, he waiata kīnaki pea. Hūtea te rito. Hūtia te rito o te harakeke. Kei hea te kōmako e kō? Kī mai ki ahau. He aha te mea nui? He aha te mea nui o te ao? Māku e kī atu, He tangata, he tangata, he tangata e. He, he kupu whakamutunga. Tiakina te pā. Tiakina tō ake. Tiakina tō hauora. Tiakina tō pā harakeke, tō whānau. Tiakina tō hāpori. Oi! Tiakina Aotearoa me te ao katoa hei manaaki tangata. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Nō reira e te whānau, ka kite ahau i a koutou ā tērā wiki, ā tērā rā tapu, hei te whitu karaka, Zoom zoom! Nō reira, nau mai haere mai. Kia pai tō wiki. Hei konei rā.